Malawi Brief. Munkanyeto yamba boma lakhazikitsa njira zamakono zogwiritsira ntchito kompyuta mu nthambi zake zonse. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino amene ndi Mai Jane Ansa ndi amene anakhazikitsa njirazi mu mzinda wa Lilongwe lero. Kutsatira izi mauthenga onse a nthambi za boma aziwasunga komanso kuatumiza kudzera pa kompyuta. Wezi Gausi ali ndi ripoti. Kwa zaka zambiri ntchito zogwiridwa mboma sizimayenda bwino pamene anthu amadandaula kuti sapeza thandizo mu nthawi yake komanso moyenerera. Malingana ndi Ansa, kukhoza kwa ndondomeko ya makina a intaneti imeneyi kuthandizire kwambiri kuti boma komanso nthambi zake zizigwira ntchito yawo moyenerera. Have all contributed to low productivity of the public sector. Malingana ndi wachiwiri kwa mkulu wa UNDP mdziko muno Charles Chika, amene lachita dziko la Malawi ndizofunikira kwambiri. Iwo ati mndandanda uthandizire dziko la Malawi kuti lizitha kulondoloza kuti ntchito zikugwirika bwanji mu nthambi zake zonse komanso mabungwe amene ali pasi pake. Pamwambowo anaonesanso kuti kodi ntchitoyo iziyenda bwanji ndipo akuluakulu analandira maphunziro mkumanowo usanayambe. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Enoch Chihana wayamikira mabungwe polimbikitsa ulamuliro wa demokrasi mdziko muno. Chihana atinso boma likuzindikira udindo ofunika umene mabungwe amene si aboma ali nawo pa chitukuko cha dziko komanso ufulu wa anthu. Iwo alankhula izi pa phwando limene mabungwewa anakonza mu mzinda wa Mzuzu pa tsiku lokumbukira omenyera ufulu wa anthu. Chimoyo Maseko akufotokoza. Chihana anati kuchokera pomwe dziko la Malawi linasankha ulamuliro wa zipani zambiri mchaka cha 1994, mabungwe omwe si aboma akhala ofunikira kwambiri polimbikitsa mfundo za demokrasi komanso kupititsa patsogolo ntchito yomenyera ufulu wa anthu osiyanasiyana. Chihana anatsindika pa zakufunika kwa umodzi pakati pa boma komanso mabungwe omwe si aboma, ndipo anati boma liyesetsa kuti lichotse zotsamwitsa zonse zomwe zingasokoneze ntchito ya mabungwewa. Dziwa kuti ntchito yaikulu ya boma ndi utchinjiriza ma citizens ake. Iwonso ntchito yaikulu ndiyonena kuti anthu azikhala mu ufulu, nawonso boma linafuna kuti anthu athandize chitukuko chopititsa dziko patsogolo anekera kukhala ndi ufulu. Poyankhula m'malo mwa omenyera ufuluwa, Amaiko Kayatsa omwe ndi mkulu wa bungwe la Center for Human Rights and Rehabilitation CHRR anati ntchito za mabungwe omwe si aboma zikuopsezedwa ndi anthu ena omwe samafuna kuti azichita zinthu poyera. Akayatsa anapemphanso boma kuti liwunikenso malamulo ena omwe amaphinja ufulu wa anthu. Tili ndi anthu ochuluka amene alibe kuthekera kuti angathe kuzimenyera okha ufulu kapena kuyankhula kumene. Nthawi zambiri ndi anthu ngati awa amene amathandizira kuti ufulu wawo atetezedwe. So ngati anthu amenewa ufulu wawonso upezeka tuli pa chiopsezo, ndiye kuti amene anavutika kwambiri ndi anthu akumudzi amene alibe mawu kapena mwayi oyankhula kuteteza ufulu wawo. Mawu ake mtolankhani odziwika bwino Gregory Gondwe anati kupatula kuti dziko lino lili ndi malamulo abwino omwe amapatsa ufulu wa anthu kuyankhula mosaopa, pala anthu ena omwe amagwiritsa ntchito mphamvu zawo molakwika poopsezera anzawo. Ife atolankhani pena timafuna tizikhala tifuna kuti pena pakengati pakuoneka kuti sipakumveka bwino tiafunse kuti kodi apa pa munthu zinaenda motani. Nde akamafunsidwa mafunso ngati amenewa, anthu amene amagwira ntchito za boma ambiri amaona ngati kuti munthuyu akuyika ntchito zathu pa chiopsezo. Pa mgonero omwe unachitika mu mzinda wa Mzuzu, omenyera ufulu wa anthu Amagi Kathwera Banda komanso Sylvester Namiwa analandira mphotho zapadera pokhala katswiri mu ntchito yomenyera ufulu wa anthu mu chaka cha 2025. Boma la China lapereka mankhwala, chimanga, shuga ndi mchere za ndalama pafupifupi 2 million kwacha ku zipatala za Lilongwe ndi Chikowa m'boma la Blantyre. Thandizo liladza pamene madotolo 11 ochokera ku China akupereka thandizo kwa anthu odwala mdera la mfumu ku Nthembwe m'bomali.
Selina Tambula wadza ndi ripoti limene akuwerenga Sam Panda. Atamaliza kuthandiza anthu amene anabwera pa ku Nthembwe Youth Center, mmodzi mwa madotolowa Ali Long ati apereka mankhwala amene amafunikira pa chipatalachi. Important link of the medicine and food, so we do our best to donate some. Iwo ati aperekanso chakudya pofuna kuthandizira kuti odwala akhale ndi chakudya kuti achire mwamsanga. Dotolo winanso Zu Yingpu wati ambiri amene awathandiza anapezeka ndi nthenda ya BP komanso shuga. Ndipo mkulu wa chipatala cha Chikowa a David Chitira ati kubwera kwa madotolowa kwathandiza. Yatithandiza kwambiri chifukwa kuti anthu ambiri amene anali mavuto oti mnambuyo wamalephera kuti angakafikira chipatala chachikulu. Tinatumizapo kale kuti matenda ofunika chipatala chachikulu ndikubwera kwa specialist choncho. Anthu achachuka mmudzi abwera pompano aonedwa athandizidwa. Ndi mankhoma abweresera anu talandira konkuno. Makondishoni ena omwe aona konkuno athandizanso konkuno. Makondishoni ena aso omwe akuona kuti iwowa ufunika baya apitebe ku Central Hospital ndito awa pangalifa. Decho will provide transport kuti apite ku Queens akaonedwe bwinobwino. Mayi Esther Zonzi amudzi mwa Mkhumba akufotokoza mmene apindulira. Ndikusonyeza kuti ndona phindu kuti kundiuza kuti vuto ndi Nsemba. Chifukwa nawo amanena zoti pamenepa ofunika mwina tipite zipatala dzina dzadzukulu kuti akaonepo. Then panopa akupangana. Ndiye nditamva unena kuti kubwera madokotala kuno. Ndinaziona izozo zochedwa ine nkubwera kuno. Moti mmene ndabwera kuno ndikauza kuti kunabwera madokotala akuluakulu. Andiona kuti vuto ndikudandaula naloli. Vuto ndi Nsemba unasuntha. Madotolowa athandiza anthu 481 ku zipatala za Chikowa ndi Lilongwe. Milandu ya chisankho yokwana 23 idakali ku bwalo lalikulu la milandu. Mabwalo a milandu mdziko muno akhala akumva milandu pafupifupi 95 yokhudza chisankho. Yambiri mwa milandu iyi inali yochokera kwa anthu amene anapikisana nawo pa udindo wa phungu wa ku nyumba ya malamulo ndipo anasumira bungwe la Malawi Electoral Commission. Isaac Salima ID report. Anthu amene ankafuna kupikisana nawo maudindo aphungu ku nyumba ya malamulo okwana 95 ndi amene adapita ku bwalo la milandu kukamang'ala za nkhawa zawo pamene chidayendera chisankho chimene chapitachi. Pofika pano mabwalo a milandu amene akhala kumva nkhanizi amaliza komanso kuthesa milandu yokwana 72. Malingana ndi komiti ya kumabwalo a milandu imene imaona za milanduyi yati pakadali pano milandu yokwana 23 ndi imene idakali m'mabwalowa. Mumzinda wa Blantyre milandu yokwana 24 ndi imene adayilemba, pamene ku Lilongwe milandu ya chisankho yokwana 50 ndi imene anthu anadandaula. Ku Mzuzu nako adalandira milandu yokwana 61 pamene ku Zomba bwalo la milandu lidalandira milandu yokwana 15. Bungwe la Malawi Electoral Commission lidalengeza zotsatira za chisankho madera aphungu okwana 225 pa chisankho imene chidachitika pa 16 September chaka chino. Bungwe la MEC pakadali pano lasala kuti lichititse chisankho madera aphungu okwana 4. Mwayina mwa milandu ikuluikulu imene anthu odziwika bwino adakadandaula ndiyo khuza wachiwiri kwa mtsogoleri wa chipani cha DPP mchigawo cha Kuvuma a Bright Nsaka amene pamodzi ndi McDonald Makanjira anadandaula kupambana kwa Tulinje Muluzi ngati phungu wa ku nyumba ya malamulo wa dera la Machinga Likwenu, koma bwalo la milandu lidalamula kuti Amuluzi ndi amene adapambana. Ndipo nakonso ku Lilongwe bwalo la milandu lidalamula mokomera Alfred Gangata amene ndi wachiwiri kwa mtsogoleri wa chipani cha DPP mchigawo cha pakati, amenenso nawo anadandaula kuti bwalo la milanduli lidathesa zotsatira za chisankho chimene chidachitika ku dera la phungu wa ku nyumba ya malamulo ya Lilongwe City Ntandire Nsiriza, kumene poyamba bungwe la MEC lidalengeza kuti iwo ndi amene adapambana. Bungwe la Malawi Red Cross Society lakhazikitsa ntchito yopereka ndalama pafupifupi 2.4 billion kwacha kwa mabanja amene akuvutika ndi njala mdziko muno. Akuluakulu a bungweli akhazikitsa ntchito yopereka ndalamazi mdera la mfumu Kuntaja mboma la Blantyre. Mkulu wa bungweli a Innocent Majia anati ntchitoyi ikudza mtsogoleri wa dziko lino Peter Mutharika atalengeza kuti anthu ochuluka kukumana ndi vuto la njala.
Gift Sitima walemba ripoti ili limene akuwerenga Sam Banda. Amajiya ati ntchitoyi ikutsimikiza chidwi chawo pothandizira boma kufikira anthu omwe akukumana ndi mavuto osiyanasiyana. Iwo anati alimbikitsa komanso kupereka upangiri omwe uthandizire anthu kwa nthawi yayitali. Tikuganiza abe kuti ndalama zikapezeka ndi ziti tilowenso mu mapulogalamu ena amene tikhoza kuthandizira abalewa mu njira yowapatsa zipangizo mwina za ulimi, kuthandiziranso kuwapatsa zinthu ngati mmene zikhoza kukhala ngati kaziweto ndi zina kuti ziwatengere nthawi kutsogolo kuti midzi yathu ndi mabanja a abale athu akhale okhazikika kuti adzathe kuyankhanso nyengo yotere itafika, adzathe kuyima ndi kuyankha nyengo zoterezi. Mmodzi wa akuluakulu ku International Federation of Red Cross and Red Cross Societies wapempha mabungwe ndi anthu osiyanasiyana kuti agwirane manja pofuna kuthana ndi mavuto omwe amabwera kamba ka ngozi za chilengedwe. Anatasha Mbengo ndi mmodzi wa akuluakulu ku nthambi ya Department of Disaster Management Affairs. Maboma 28 ali pavuto la muliro wa njala. Ndi Malawi Red Society abwera kuthandizira boma, kuthandizira anthu amene alibe chakudya chokwanira mchaka chino kufikira mchaka cha mawa mwezi wa March. Ndi ifeyo ngati aboma ndife okondwa kuti bungwe la Red Cross Society komanso mabungwe ena kuthandizira boma, kuthandizira anthu amene alibe chakudya chokwanira kuti apeze thandizo la kudya komanso kuti asafe ndi njala. Mfumu yayikulu kuntaja yayamikira ntchitoyi yomwe banja lililonse lizilandira ndalama yokwana 90,000 kwacha kwa miyezi inayi maboma a Blantyre, Chikwawa ndi Nsanje. Anthu amene anathawa m'mayiko awo pa zifukwa zosiyanasiyana apempha boma kuti liwapatse mwayi wa maphunziro ndi ntchito. Mmodzi wa anthuwa, Mai Alice Ahota Diege, wati achinyamata amene anachoka m'mayiko ena sakuona bwino zatsogolo lawo chifukwa chakuti malamulo a dziko lino sakumawapatsa mpata wochita maphunziro apamwamba. Titati tipeze makamaka kwa ife achinyamata tipeze ntchito komanso olo tipitirize kuphunzira. Trust me, mawa lathu likhala labwino kusala kuti tizingokhala sikudziwa zoti mawa tsogolo lathu likhala bwanji. Ndipo mmodzi wa akuluakulu a bungwe la sukulu zimene eni ake ndi othawa kwawo a Pascal Bagaluza anati boma lifunika kuti lichepetseko mphamvu za malamulo ena oyendetsera sukuluzi. Zikutikuza kwambiri monga ngati aphunzitsi ndi ana sukulu omwe chifukwa choti ma draft documents anasiya kumapereka. Ndi mapezeka kuti ana ena amaliza sukulu kapena apeza mapoints abwino, apeza mwayi kuti akapitirize sukulu yake kapena maphunziro yake kunja, komano munthu amene amakhala kuti sapita chifukwa choti palibe draft document imene amupatsa kuti akatunge mdziko lino. The draft documents ndi document imodzi mwa ma documents ena amene atokumathandiza ndi tuma refugees kuti apeze mwayi osiyanasiyana. Pakadali pano ofalitsa nkhani ku gulu lotchedwa Inua Advocacy, Mai Brenda Buliani wati anthu amene anathawa kwawo akukumana ndi mavuto ochuluka. Tinakonza msonkhano umenewu potengera kuti patokha mwina sitingakwanitse kupanga zinthu zambiri, komano tikagwirana manja ndi anthu monga media komanso mabungwe omwe amalimbikitsa maufulu a anthu komanso anthu azachipembedzo ndi akademia komanso omwe lawyers kuti mwina tingagwirane manja limodzi ndi kuthandizira kuti mavuto omwe akumana nawo ma refugees tipeze ma solutions kuti athandizike komanso kuti azikhala moyo osangalala monga mmene timakhalira ena tonse. Mwangonena mwachidule pakadali pano ma refugees akumana ndi vuto lalikulu kuti apeze maphunziro. Times Television yakwanitsa zaka 12 chikhazikitsire. Koma kodi kanemayo wakhudza bwanji
miyoyo yanu. Mawa walero ogwira ntchito ku Times Television anali ndi mwambo wokondwerera tsikuli. Sampanda Junior wadzanza mbiri mulipotiri. Kunali likondwa ku Times Entertainment Studios mu mzinda wa Blantyre lachinayi komwe kunali kudula keke mwa zina. Ena mwa akuluakulu kampani ya Times Group motsogozedwa ndi mkulu woona za malonda Araf Chirwa ndi omwe anatsogolera mwambo wa keke. Kudula keke chinali chitsimikizo kuti kanema wa Times watipula mu mayendedwe ake komanso kuchilimika kumbali yowapatsa anthu mapulogalamu ophunzitsa, kusangalatsa komanso kuziwitsa. Achirwa anathokoza makampani komanso anthu onse omwe akhala akupereka bizinesi ku kanema wa Times kuti apitiriza kuwapatsira mapulogalamu othyakuka. Ndi chinthu chosangalatsa kwambiri kuti kanema wathu wa Times wakwanitsa zaka 10 ndi ziwiri patsogolo, pamodzi tinganena kuti 12. Yakhala ndithu njira yosangalatsa. Takumana ndi zinthu zambiri koma ife ndife achisangalalo, makamakaso othokoza pa onse mapartners athu, makamakaso amene akhala kutipanga akubweretsa ndithu malonda awo, kuzayika za malonda awo, kandi ma sport advertisement, kandi kupanga sponsor ma programs athu osiyanasiyana amene timakhala nawo, komanso even ena akhala kubweretsa ma programs awo amene timati customized programs kuti tiyayikire ndithu pa kanema wathu, anthu aonere, anthu amve kuti kodi akupanga chani. Komanso koposaposa tithokoza ma technical partners athu amene akhala akutithandiza kuti ife zikhale zothekera kuti content imene timapanga produce ikafikire ma audience osiyanasiyana. Kanema wa Times wakhala akutenga nambala 1 pa mpikisano wapachaka wokonzedwa ndi bungwe la atolankhani la Misa Malawi. Ena mwa mapulogalamu omwe kanema wa Times amaulutsa ndi monga Hot Current, Healthy Living, Infotainment, Business Time komanso kwa Gwanji. Ndende ya Blantyre ikuvutika kuti ipereke chakudya kwa akaidi oposa 2,600 amene ikuwasunga. Oyang'anira ndendeyi a Owen Muharapu ya Levi wati boma linapereka ndalama zokwana 350 kwacha pa mkaidi aliyense. Limapereka ndalama zokwana 350 kwacha pa mkaidi aliyense pa tsiku. Alevi anena izi pamwambo wokumbukira tsiku la ufulu umene unakonzedwa ndi bungwe la Center for Human Rights Education, Advice and Assistance. Thomas Kachere ndi zambiri. Malinga ndi Alevi, boma linawapatsa 924 million kwacha ya chaka cha 2024-2025 yomwe akaigawa imaonetsa kuti mkaidi mmodzi amayenera kugwiritsa ntchito 350 kwacha pa tsiku. Ndalama zomwe amatipasa kuti mwina tigwiritse ntchito paja nazigawa kunena kuti kodi mkaidi mmodzi pa tsiku akuyenera kudya ndalama zingati kutengera ndi ndalama zomwe ife tinapasidwa kuti tigwiritse chaka chonsecho. Then makuzani kuti zikupita ndithu ku 350 kwacha. Ngati timanena kuti mkaidi akuyenera kudya mamawa breakfast, masana aje, masana aje madzulo, ndekuti akuyenera aje kuchosa pa 350 kwacha. Mkulu wa bungwe la Center for Human Rights Education, Advice and Assistance, CREA, Victor Mhangu, adzudzula boma poyika ndalama zochepetsetsa ponena kuti 350 kwacha pa tsiku singakwane kugulira bread. Zomvetsa chisoni kunena kuti tikukamba za ndalama yonena kuti singakwanise kugula ndi half loaf ya bread. Ndi ndalama yochepetsetsa kwambiri. Izi zikungoonetserabe kunena kuti ndimene timaganizira kuti kupirizo kumaina kukhala bwanji. Chinthu chimapereka phuma kwambiri kwanza athu ogwira ntchito kundende kuno chifukwa anthu amene amakhala kundende amakhangati anawo ndezi mafunika kuti iwo omwe athamange apeze chakudya. Justice Sylvester Kalimbira ati ngakhale zinthu zina zinasintha m'mabwalo wa milandu pakuyenera kukuza magawo ena. Tamva mavuto amene alipo komanso tivomereze kuti zinthu zasintha kusiyana ndi mmene zinalili kale. Ndikuzopereka example kuti kale amene amachuluka mundende amakhala amene akuyembekezeka kuti ayimbidwe mlandu. Pamene pano mmene mwamvera muza amene akuchuluka ndi amene anayimbidwa kale mlandu ndipo anapezedwa olakwa ndi amene akuchuluka mundende. Kusonyeza kuti zinthu zasintha. Koma ngakhale zinthu zasintha pali zinthu zambiri zimene zikuyenerabe kuti
tiyesetse kuti zifike poti andendewa kamakhala azidziwa kuti simunaiwale. Mkulu woona za milandu ku ofesi yomwe imayimira boma pa milandu a Josephine Gwaza atamva madandaulo omwe omangidwa amakumana nawo pakuchedwa kwa milandu. Pamakhala zifukwa zingapo zimene zimapangisa kuti milandu ichedwe m'makhoti mwathu. Chachikulu kwambiri, chifukwa chachikulu kwambiri chimakhala ndrama zimathandiza kuti court ipange siti. Komanso ozenga milandu aboma athe ukazenga milandu. Aprisoniso amafunaso ma resources kuti anyamule ngati anthu ajali pa rimandi abwere ku court kumene ukapanga heko. So ngati institution ina ilibe funding, olo funding yabwera mochedwa, sizingatheke. Tsiku lokumbukira ufulu wa anthu linakhazikitsidwa ndi bungwe la United Nations ndipo linavomerezedwa pa 10 December 1948. Kani zathu ndi zomwe